Bann kamarad Morisien, ki pozision, ki manier, mo esper zot tou korek dan lil Moris e dan lemond. Le samedi 13 avril 2024 aujourd'hui, les amis. Donc, l'actualité internationale est un peu, voire très tendue. Donc, mo panse ki le mieux à faire, c'est faire des petites balades et profiter du beau temps. Profiter du beau temps en ce moment dans le sud de la France, les amis. Et franchement, il fait vraiment beau. E la, mo dan kartie, donc, Montpellier, sud de la France. E se enn kartie rezidansiel ki sorti de ter, inn gagn, anfin, depi 20 an, an fet, inn gagn kanmem pa mal devlopman isi. Me il reste quelques espaces de verdure, mo pe trouve. Mo espere ki sa pou prezerve. Parski, fransman, se enn vil ki ase sek. Le climat dans le sud de la France est un peu sec. Mais avec l'hiver et avec quelques pluies déjà, donc sa permet de gard enn verdure. Enn verdure ki bien, ki korek. Un peu de nature. Ouais. Donc, les amis, bah, en Europe, c'est souvent le printemps, le début, la vie commence vraiment au printemps, les amis. Enfin, ce que je veux dire, c'est que dans les mythes européennes, dans les mythes, voilà, kot ena bann sezon, mais le printemps, c'est synonyme vraiment d'un début de quelque chose, d'une nouvelle étape, d'une nouvelle vie surtout. Le printemps, c'est vraiment la meilleure période de l'année, hein. Kan zot gete, e la nature, tout ça reprend vie, reprend forme. E voilà, mo fer enn ti video, mo anvi partaz avek zot sa moman la. E nou tou kone an se moman, malerezman, ena bann tansion o nivo internasional ant Israël e l'Iran. C'est vraiment grave ce qui va passer là-bas. E nou espere ki zot trouv lape, me nou kapav zis espere, parski nou pena mwayin inpakte sa. Me seki grav dan sa lemond la, se ki ena dimoun ki pe viv bien, dan de bonn kondision de vi. Apre, biensir, to ena linzistis, to ena bann dimoun ki pe sibir lasoufrans, le konsekans, e zot pe viv sou le bonb, zot pena manze. Donk, se pou sa defwa mo dir ki, get sa, nou kapav dir seki nou anvi, me lavi se kanmem defwa enn lotri, se enn sans, nou kapav dir. Rien ne ment. Si mo ti ne dan enn pei au fin fond de l'Inde ou de l'Afrique ou d'un pays vraiment du tiers-monde, entre guillemets, si mo met sa entre guillemets, ki apele, me apre, si mo ti mem ne isi an Frans, mais dans une famille qui n'était pas une famille où il y avait pas de, on va dire, de considération. Ça veut pas dire que mo ne dan enn fami où il y a de la considération à l'île Maurice, mais ce que mo kapav dir, c'est que la chance n'est pas donnée à tout le monde. Et la chance de naître peut-être dans un bon endroit, un bon moment, dans des conditions qui te permettent de t'épanouir. Se pa done a tou lemonn. Boukou, mazorite bann dimoun lor sa later la, zot viv dan bann kondision vreman orib. Kan nou get an Inde, an Pakistan, Bangladesh, an Chine, kouma bann dimoun pe viv, kouma zot bizin travay a la chaîne, pe explwate par lezot. E nou konsian de sela. Se pou sa ki nou bizin dir ki nou bizin kontan de seki nou ena. E nou viv lavi toulezour plennman. Krok lavi a plinn dan. E fode pa nou plindre nou. Sakenn dantre nou, nou kapav amelior nou lavi, nou kapav sanz nou lavi, nou kapav pran an kont nou lavi. Me bizin bann kondision neseser pou sa. Se sa defwa ki mo panse a Lil Moris, nou pena sa bann kondision la. Pourtan, nou enn zoli pei, bien zoli pei, hein. Donk, me nou pa'nn met bann kondision an plas pou ki nou kapav permet enn epanouisman personel de boukou de Morisien ki santi zot bloke dan zot lavi e zot pa kapav avanse. Me vwala, se sa seki mo ti anvi dir zot dan sa video la, lezami, se viv zot lavi plennman. Pa kan zot gagn enn zour, zot pou ena 50 an, 60 an, zot pou dir zot pa'nn viv. Viv zot lavi plennman. Profite de sa lavi la. Profite de sa, letan ki zot ena lor sa planet la, parski labote, labote, se kan nou lor later ki nou kapav profit li. E nou, enn fwa nou ale, nou ale. Se seki mo ti anvi dir zot dan sa video la, lezami. Mo swet zot tou enn tre bon wikenn e a la prosenn.